YouTube. Yo soy Viri. Yo soy David. Yo soy DJ. Yo soy Ricky. Y estamos en el canal Primos Tube oficial. Y ahora vamos a hacer. Ya hicimos slime por. No sé. ¿Telepatía? Por telepatía. ¿Telepatía? Aunque ese video no lo grabamos porque. Todavía no ha podido. Porque se nos acabó la pila de la. De la batería. No manches. Y. Hola, Primos Tube. Hola, Primos Tube oficiales. Y lo logramos. Y ahora vamos a enseñarle los slimes. ¿Qué hicieron en ese día, va? ¿Qué hicimos? Bueno, Yo los traigo. Pero les digo que voy a hacer del baño. Hay magia en este canal. vamos a aparecer. Vamos a aparecer los slimes. Los Wendy. Y Ahí. aquí está. Ya cállense. Uno es transparente, que es el mío, y el de él es azul. Les metimos una sorpresa. ¡Auch! A Es ver, un flamingo. Es un Ricky, no debías de decir la sorpresa. ahora Pero no es ustedes cierto, van a no abrir tiene este y ustedes van a abrir este, ¿va? Corran, ábrelo. El primero que lo abra, corran, corran. Enséñalo si es galáctico, si no es galáctico. Déjalo que también él lo agarre. Ay, cámara, que yo la agarre. Cámara. ¡Ah, Cámara. Gracias. Yo dije, ahí, ahorita le voy a reclamar. Y saca el like. Ay, Vamos a enseñar el flamenco. ¡Oh, es rosita! El mío es azul. El flamenco hay que enseñar. El mío es rosita. A ver, enséñalo. Toca la taza. Otro poquito. Oye, ¿nos los pueden estirar? ¿Nos los pueden estirar para ver A la ver, estiración que tiene este pero slime? voy a guardar el este para que no se rompe. Dale. Pero no se rompe. ¡Ah, se rompió! A ver, tú agarra un poco de slime y estíralo tú también. Agarra un poco de slime. Está súper cool esta tapadera, ve. Lo acabo de hacer. Ahí va. Un poco de slime. ¡Ah! Sí. Y yo lo voy a guardar el mío. Es popó. Ve, Es ahí poco el molly. slime. Aquí Es está como un moco, pero de colores. Como que la nariz trae mocos de colores. ¿Qué hace? Chicos, Wow, chicos. Vamos a ayudarla. Vamos a. ¡Oh! Es una telaraña. vengan. ¡Oh! Delicia. ¡Ay, qué rico! Eso está muy rico. Denle like si no quieren que hagan un video de retos extremos. Oye, el hexatlón. ¡Oh, sí, chicos! Está padrísimo. Denle un like y suscríbanse a este canal. ¿Verdad que sí? Sí. Suscríbanse a este canal del Hexatlón. Denle like, compártanlo con sus amigos. Activen la campanita Notificación. y de notificaciones. Confundir. Y suscríbanse y nunca estarán tristes y compártanlo. ¿Vamos a hacer feliz una sonrisa? Compártanlo, comenten y nosotros les vamos a contestar todos los comentarios. Espérense. Si llegamos a 1 millón, no, 1 millón de suscriptores, 500,000 likes, hacemos el de el hexatlón. Sí, es muy chido, amigos. Adiós. ¡Los amo!